Hi, Shalom. I'm Richard Angelus. Welcome to a series of short videos called Wise Counsel, where I'm going to ask our experienced staff and sometimes invited guests to answer questions from our students on these three main topics. Number one, leadership and discipleship. Number two, on Bible study. And number three, on current issues particularly concerning the Christian Fellowship CF in our college and university. We hope to provide biblical and basic counsel to inspire our students towards holistic growth in Christ and to empower them to live out the gospel. The scripture says this in Proverbs chapter 11, verse 14. Where there is no guiding, a people falls, but in an abundance of counselors, there is safety. Hai, selamat datang ke Wise Counsel dalam episod ti baru, ianya episod ti ke-8. Ngau tu ianya ianya edisi Iban. Ngau aku ianya dua iku ibu, ianya Ibu Jane ngau Ibu Leta. Nama berita seduai? Mana? Puji Tuhan, mana? Ba ba ini seduai meta? Uh, aku ba Kuching dia tu. Ya. Aku ba Johor ditu, Oh, ngau ba aku Iskandar Puteri. Iskandar ini? Iskandar Puteri. Wow. Ngau aku itu ba office FES di Batu Tiga. Aku tanya di dalam episod tu ianya tu. Bakani kita bersampi cara Kristian. Bakani kita bersampi. Jadi sebedau kita nyaut ke tanya tu, nama nama reti bersampi. Aku minta Leta, nama reti bersampi. Mana soalan nuancet? Jadi bersampi tu batang pengarap kita Kristian dalam penghidup kita. Nyalai ditu aku dekat pada kedua itik reti bersampi. Ah uh, reti bersampi ke terubah ianya berandau tau ke berjaku ngau Tuhan Allah Taala. Ah bahkan nuan ke berandau ngau apai nuan serta berandau ngau bala kaban nuan bekenya mega nuan bersari-sari boleh berandau ngau Tuhan. Ha, jadi reti bersampi kedua ianya tadi mendiang tau ke ninga ka tunjuk ajar Tuhan dalam penghidup bersari-sari. Ha, jadi tunjuk ajar Tuhan tu sikit diperlukan nuan bersari-sari ngerja pengawak. Nya dua itik reti bersampi je. Oh, terima kasih Leta. Maya kami runding pasal soalan tu tadi. Kami milih jaku hari Injil Lukas. Nama ketiga kami milih dalam Injil Lukas. Laban kami medak dalam Lukas pasal ke-11 dari ayat 1 hingga ayat, ayat ke-13. Dalam maya-maya utai di, ditanya sidak murid Jesus. Sidak boleh nanya pasal doktrin, pasal Injil. Tang sidak nanya Jesus di aku muka dalam Lukas pasal 1 ayat 1 begitu bunyi tu. Jadi sekali Jesus bersampi ba endur siti. Endur ya udah badu bersampi, lebuh ya udah badu bersampi, siku ari sidak murid ya lalu berjaku ngagai ya, Tuhan, ajar kami bersampi, baka John kengajar bara bala murid dia. Bersampi atau ke bersemayang. Ditu kami meda sidak meda contoh Jesus sembuh. Macam ni Jesus bersampi. Sidak mega bisi meda kuasa dalam pengawak atau dalam penghidup Jesus. Sidak mega dekat nemu bekeni Jesus bersampi. Jadi tu meh ayat ti sesuai untuk kita nyaut ke soalan jaku tanya tu tadi. Jadi tang nama utai ti sebedau kita medak dalam jaku firman tu tadi, nama utai ti patut ditemu kita pasal sampi apai kami tu, Jen. Sampi apai kami tu atau ke doa bapa kami tu. Nya sampi tidak ajar Tuhan Jesus empu. So nya boleh jadi ke contoh atau ke ketika kita iban nyebut basic sampi kita tangnya ukai bakal nuan ti nyebut pucau. Ukainya disebut pihak aja tang ia mesti disebut enggau pengarap. Jadi jaku sampi apai kami di serga tu ia bisi lima itik prinsip. Okey, ia keterubah ianya meri puji sembah. Ba ayat keterubah kita meda apai kami di serga kudus menama nuan. Kita dekat meri tabi basa puji sembah ngagai apai kita di serga. Lalu jaku apainya ertinya orang ti semak ngau kita. Oh. Nya kita meri puji basa ngagai Allah Taala. Oh. Nya ti pertama ya. Keterubah. Kedua? Jadi ya prinsip yang kedua nya tadi prinsip besampi nya minta peneka Tuhan tau nyadi ba dunya tu. Jadi ia disebut dia dalam Lukas pasal 11 ayat 2 dia madah datai meh perintah nuan. Jadi nya nitih ke peneka Tuhan ba dunya tu baka ba syurga. Nya prinsip yang kedua besampi besampi apai nya. Nya aku maya aku macha tu tadi. Nya madah datai meh perintah nuan tauka datai meh peneka nuan. Jadi mikir begini kita nemu peneka tauka perintah Tuhan. Sigi cara ti pemadu utama ianya kita macha Bup Kudus. Jadi macha Bup Kudus enggau besampi tu enda ulih di di begini kita madah enda ulih dilengka kedua-dua ya. Dua-dua mesti macha Bup Kudus enggau besampi sekali lah. Jadi kita minta peneka ya nyadi. Yang ketiga, Amat ku nuan nya tadi Cut, jadi nadai ulih diselarak ke kitai. Jadi prinsip yang ketiga ianya prinsip minta nuan ulih minta utai ke diguna nuan tau ke diguna orang bukai. Jadi nuan ulih minta ngagai Tuhan nama utai ke deka nuan dalam ati nuan laban Tuhan kitai nya Tuhan ti badas, Apai ti badas, iya deka meri nuan. Tang nuan perlu ingat mega ti nuan minta ngagai iya semua nya nitih ke peneka Tuhan dalam pengidup kitai siku-siku. Oh, ngau keempat nya kami bedar itu minta pengampun ari Tuhan Allah Taala. Dalam jaku firman tu madah begitu, ampun kami dosa kami laban kami ke ngampun orang ke salah ngelaban kami. Dalam penghidup kita begulai berkaul ngau Tuhan, bisi maya ya kita berdosa ngelaban Tuhan. Maya nya meh kita maya kita bersampi, kita minta ampun ari Tuhan Allah Taala. Pia mega bisi maya ya kita bersalah atau ke berdosa ngelaban anembiak Allah Taala empu atau ke orang di sekeliling kita itu. Jadi nya meh maya kita jaku Bup Kudus madah begitu, enti kita berdosa ngelaban anembiak Allah Taala, pia mega kita sama berdosa ngelaban Allah Taala empu mega. Jadi kita datang ngagai ya minta ampun ari Apai kita di surga. Udahnya bisi maya ya Roh Kudus deka meri ke kita jaku. Begini kita ka bertemu dengan orang tersalah ngelaban kita, kita yang mega datai bertemu dengan sedaya. Tapi ti keterubah yang mesti ka datai ngagai Tuhan minta ampun ngagai Allah Taala. Kelima ianya minta ia nyaga ke nuan atau ke nyaga ke orang ti di sekeliling nuan. Jaku ajar madah ketu, lalu anang mai kami ngagai penguji. Penguji ari siapa? Penguji ari Sitan, penguji ari dunia, penguji ari utai ti deka mai kita jauh ari Allah Taala. Jadi kita minta Tuhan nyaga ngemata ke diri kita empu atau ke orang ti orang di sebilik kita lah, orang pangan kita ini sebenarnya. Bisi jadi tok lima tu tadi, beri pertama ti keterubah ya beri puji sembah, kedua minta peneka yang nyadi, ketiga minta utai ke guna nuan atau ke enggau orang bukai, keempat minta pengampun aria, kelima minta ia nyaga ke nuan enggau tau ke orang bukai. Bisi lagi tambah hari seduai hari kelima-lima tu. Ngam. Oh, manah udah Cut. Jadi itu lima prinsip ti dibincang kami. Tang kita patut nemu bersampi tu ukai sekali skala aja nak pia Jen. Ya, betul. Setuju dengan Richard. Laban sampi tu ia bakal seput kita. Kita ukai seput, ukai seput maya kita kau. Kita selalu seput awak ke kita hidup. Makanya mega pengawak kita bersampi tu kita mesti kau terus-terus bersampi labannya kena ngidup ke pengarap kita jadi orang ti anembiak Allah Taala. Lalu laban ba Bup Kudus ya madah dalam Lukas 11 ayat 9 ngagai 10 ya madah pinta lalu nuan deka diberi, giga lalu nuan deka temu, lalu tekung lalu nuan deka dibuka. And then udahnya yang kedua nya apai kita di serega rindu ninga kita bersampi. Nya baka kita berandau ngau ya. Lalu ya nganti kita berandau ngau ya. Lalu yang ketiga nya anang malu atau ketakut bersampi. Laban apai kita rindu serta apai kita badas serta manah lalu ya dekat ninga ke kita. Nya dalam Bup Kudus nya Lukas bab 11 ayat 13. Yang nanti kita berandau ngau ya. Wow, terima kasih. Aku rindu dengan ayat di dunia tu tadi, bersampi tu beka seput kita. Kita nak kala lupa kini kita seput. Pia mega kita anang lupa kita bersampi ngagai Tuhan. Tang kita nemu nak siku-siku kita bisi gaya penghidup ti berbeza. Aku bujang seduai udah belaki udah bisi beranak enggau kita peninga mega kitai bisi pengawa lain-lain ke kami ngereja pengawa pelayanan student FES kita belajar nyadi semua kitai bebeda enda sebaka tang ba nuan meh tu kitai ninga cherita mimit lah pasal kitai kemaya nuan tauka dini nuan selalu besampi. Aku dulu lah. Pertama nya ti keterubah iya paling paling penting maya aku besampi iya nya maya aku macha Bup Kudus. Maya aku macha Bup Kudus iya nya bisi jaku ti meri pesan ngagai aku ke meri terima kasih enggau Tuhan besampi enggau iya. Bisi mega jaku ti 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 negur aku ti mega aku terus besampi maya nya mega. Bisi ga maya iya maya aku nunggang motosikal ba kerita iya nya maya sunyi maya kediri maya nya meh aku besampi maya makai ko kitai. Bisi ga jaku sampi ku nya bisi ga jaku yang selalu di dipinta aku ti enda enda kala aku tinggal. Bisi ga mega nitih ke nama pengawa maya nya tauka nama ti nyadi maya nya. Jadi aku mai semua tu ngagai besampi ngagai Tuhan. Tapi selalu iya Jesus selalu iya ari ari tumu pagi tang aku lebih agi lah sebedau tinduk malam nya lebih agi fokus concentrate maya maya waktu malam lah. Jadi enda maya ti paling paling mit maya ti paling singkat iya nya dalam 5 minit baka nya bisi ga sampai 30 minit nyadi maya kita besampi tu iya enda nitih berapa panjai tang seperti prinsip ti peda kitai ti tadi meri puji sembah ngagai iya minta ngagai iya minta ngampun ngagai iya ti semua tu udah bisi ba pelaba aku tu chukup kena kitai besampi baka kitai bepangan ku Leta tadi ya. Keni enggau nuan Leta? Jadi ba aku tadi maya aku besampi nya lebuh maya aku kediri. Lalu kedua nya lebuh maya aku begulai enggau bediri sebilik enggau anak aku tauka enggau laki aku. Jadi besampi lebuh maya kediri nya tadi aku selalu iya maya pagi, tumu pagi. Maya aku besampi aku selalu ngena bup. Bup ti ngajar aku besampi tauka meransang aku besampi. Nyadi maya diatu aku ngena siti bup iya nya disebut 365 Kuchik Sampi Orang Indu. Tauka dalam jaku ribai nya 365 Pocket Prayer for Women. Meda iya bisi bisi ba nuan? Au bisi ba aku ditu. Tu iya. Tu dikena aku diatu. Nyadi kedua nya tadi lebuh maya aku begulai diri sebilik nya lebuh maya sebedau makai sebedau ngereja pengawa baka nya mega aku besampi enggau bala anak enggau laki ku tapi lebih agi waktu malam lah sebedau kami menyanak tinduk jadi kami menyanak selalu besampi. Sebedau kami besampi kami deka becerita lalu nusui cerita Tuhan ngagai seduai menyandi. Seduai rindu ninga cerita Tuhan. Lalu mega udah nya kami lalu nanya nama pengidup kami besehari-sehari lalu lebih nya lagi lalu besampi. Oh. Keni ko nyuan je? Bisi tiga iti maya ti selalu digaga ku tiap-tiap hari. Keterubah iya lebuh maya dani tinduk nya maya kena aku meri terima kasih ngagai Tuhan ti udah meri agi meri kitai seput, meri berekat ti baru hari ti baru kena kitai ngereja pengawa ti dikedeka iya. Iya nya udah nya maya iya kedua iya nya maya aku nganjung anak aku dalam kerita. So aku mai sida iya meda cherita pasal Tuhan Jesus ari YouTube. So YouTube tu ulih dikena kitai enggau chara ti manah. Ulih dikena kitai meransang bala anak kitai ngelala Tuhan Jesus. Nyadi diatu bala anak aku rindu ke cherita Noah. So seminggu tu sida iya meda baka ni pejalai pengidup Noah ari YouTube. Dan nya iya ketiga iya nya besampi sebedau tinduk. Nyadi aku mai bala anak sama-sama nyerahka peninduk kami ngagai jari Tuhan. Manah meh teknologi te bisi diberi Tuhan ngagai kitai iya ulih ga mai kitai enda besampi tang teknologi mega ulih dikena kitai kena kitai nyadi ke apa peransang kitai kena kitai besampi baka lita empu bisi bisi bup devotion kena iya baka Jen iya meri chunto tu tadi dalam YouTube ke nya. Jadi kita para peninga kita bisi meda mayuh macam chara enggau. Mayuh chara kreatif kitai ulih ngaga mai kitai besampi. Ba jaku Leta tu tadi, besampi maksudnya kitai berandau enggau Tuhan. Iya Apai ti meruan enggau kitai. Enggau jaku Jane tadi madah ga, Apai di serega kitai rindu deka kitai besampi ngagai Iya. Jaku penutup. Nama jaku penutup ke jaku peransang sebedau kitai nutup ke video tu? Mula ari nuan Leta. Jadi dua iti jaku peransang aku. Jaku peransang keterubah iya nya tadi aku ngasuh kita anang mantul lebuh maya besampi. Enti sema ke sampi kita enda dipedau disaut Tuhan, anang mantul dalam sampi nuan. Terus besampi ngagai iya laban iya Tuhan ti manah, iya deka nyaut sampi nuan. Nyadi jaku peransang yang kedua iya nya enti sema ke nuan bisi sangkut dalam pengidup sampi nuan, nya is okay. Laban nuan ugi ulih datai ngusung Tuhan. Salah satu daripada iya, iya nya nuan ulih ngusung silent retreat tauka selah. Dia nuan ulih ngiga awak berandau kediri enggau Tuhan. Nyadi nya ulih nyadi ke peransang nuan dalam pengidup nuan besampi. Wow, amen. Jen? Bisi diti mega, iya keterubah anang badu tauka leju besampi. Taja pan nuan enda meda Tuhan nyaut sampi nuan tekala nya, anang badu besampi laban Iya deka meri ke nuan Iya deka nyaut sampi nuan ba maya ti paling badas ba Tuhan. Dan nya iya kedua iya nya anang badu begulai enggau bala ti tauka kaban ti sama pengarap. Laban ba dia kitai ulih sama meransang pangan diri, ulih besampi ke pangan diri lalu ulih terus belajar ke jaku Tuhan. Ya. Oh, baka kami ba office Sarawak tu tadi. Pagi tu tadi kami enggau prayer meeting. Pia mega kitai sama-sama besampi. Okay semina kediri aja mai pangan kitai ke baka Lita enggau Jane mai anak-anak sida atau ke mai anak-anak sida, mai keluarga sida besampi sama. Ari aku bisi maya nya kitai besampi deka jaku Iban ke jaku English ke jaku Malaysia. Kitai nemu Tuhan nemu nama dalam isi ati kitai, tapi bisi maya nya kitai enda nemu besampi. Tapi tu dinga kita janji Tuhan Jesus dalam Lukas pasal 11 ayat ke-13 nya madah begitu. Apai kita ti di serega tentu lebih agi nemu meri Roh Kudus ngagai orang ke minta ari iya. Bisi maya nya kitai enda nemu besampi. Tang kitai bisi Roh Kudus ti diberi Apai ngagai kitai, merika kitai nulung kitai besampi, mimpin kitai maya kitai besampi. Minta Roh Kudus mimpin kitai maya kitai besampi. Tu anugerah tauka pemeri Tuhan ti pemadu manah ngagai kitai. Nya tadi aku meri terima kasih ngagai seduai Ibu Jane enggau Ibu Leta. Tu tadi penutup kitai dalam video tu. Selamat betemu baru enggau dalam Wise Counsel dalam episod ti baru. Enggau tu kami meri terima kasih, share, like and follow FES Malaysia Facebook enggau YouTube channel. Temu baru kita semua. Bye bye. Bye bye.